Peculau Asl Seti, is nòminis. In mèritu a sa còmpora po parti de s'Asl Seti de Carbònia de un'immòbili in bia Costituenti a prètziu unfrau de su trinta po centu respetu a su valori de mercau reali, ant scoviau su nòmini de is ses personis spriculadas. Funt Maurizio Calamida, ex dirigidori generali de s'Asl Seti, e Carlu Contini, arresponsàbili a s'època de is fatus de su servìtziu còmporas de sa Asl in chistioni. A is dus dirigidoris de s'Asl Seti ddus ant imputaus de peculau paris a Pierantoni Maria Raga, Sergiu Bandiera, Antonia Fadda e Milena Deidda, totus amministradoris de sa Semma SRL, meri de s'edifìtziu, pustis bèndiu a s'asienda sanitària. Carbònia, tramudu de su puntu nascimentu. Pariat scabùlliu su perìgulu de tramudai su puntu nascimentus de su spidali Sirai de Carbònia, candu a cumintzu annu su immoi ex sìndigu de Carbònia Giuseppe Casti aiat mandau una lìtera a su guvernadori de Sardigna Frantziscu Pigliaru, a su cumissàriu de s'Asl Seti e a is sìndigus de sa Cunferèntzia Sotziu-Sanitària de su Sulcis Igresienti, pedendi de no tramudai su puntu nascimentus e arregordendi is arrisgus acapiaus a cussa possibilidadi. Immoi perou est ufitziali, su bintisesi de su mese 'e ladàmini, su puntu nascimentus de Carbònia ddu tramudant intreu a su spidali de Igrèsias. Segundu su pranu de cuncordu nou de sa retza spidalera sarda perou, in s'istrutura spidalera igresienti fartant unus cantu servìtzius de fundamentu po is parteras, cumenti a sa reanimatzioni, su tzentru trasfusionali, su de cardiologia, totu problemàticas chi si podint acarai in s'ora de su partu. In su spidali CTO de Igrèsias fartant finas su repartu de chirurgia binticuatr'oras in s'atopu de urgèntzias chirùrgicas. Licentziamentus in AT Ifras. Funt lòmpias is primu litras de licentziamentu po is cincuxentutrinta traballadoris de s'AT Ifras chi operant aintru de su parcu geomineràriu. Su trintunu de su mese 'e Idas si bincit difatis s'acòrdiu intre AT Ifras e Regioni Sardigna po s'avalorada de su patrimòniu mineràriu abbandonau e po is bonìficas. A totoi no si scit tambeni chi cust'acòrdiu dd'ant a rennovai. Ariseru is traballadoris AT Ifras nci funt calaus in pratza in Casteddu, ananti su palàtziu de su Cunsillu regionali, innui ant atobiau a is capugrupus de is diferentis partidus. Intentu est su de otenni s'arrennovu de s'acòrdiu, duncas de aguantai su traballu. Mobilidadi in deroga. Po serrai de una borta sa dibata asuba 'e sa mobilidadi in deroga, in su patu po sa Sardigna ant a ponni a disponimentu corantacincu milionis de eurus. Sa Regioni abetat però su bia libera de sa Corti de is Contus a is deliberas de su Cipe, Comitau Intraministeriali po sa Programada Econòmica. Una borta otènnia sa seguresa, unus dexemilla traballadoris in deroga de Sardigna ant a podi arrici su pagamentu de is ùrtimus cuatru stipèndius atrasaus, stipèndiu chi is traballadoris funt abetendi de unu dus annus. Atòngiu in sa plàia, domìniga trinta de su mese 'e ladàmini, Sa de cuatru editzionis de Plàia de Atòngiu, una manifestada enogastronomica e a sa matessi ora fiera de s'artesanau de su logu. In sa manifestada s'at a podi papai tastendi is produtus preparaus de is produsidoris in su logu etotu. De is cuatru castàngia arrustia e una tassa de binu po assisti a su cuncertu de Claudia Aru e de sa Big Band. S'acontèssida at a essi in sa plàia de Masua e dda cuncordant Sartu Amigu e Colderetus.